Hej, tikilluaritsi Miss Dalager vloggimut. Ullumikkut pisiakka eqqartussavakka, pisiakka eqqartortarpakka aamma ilissi suminngaanniit pisiarisimanerit paasiniassagassiuk taavalu sumut pisiassaanersoq immaqa aamma allattoqqasinnaasarlutik. Taamaammat pisiarisimasakka puussiaaqqamik tamarmik ataatsimoortippakka, tamarmik Matasiminngaanniinngillat, assigiinngitsuninngaanneerput, soqutigigukku isiginnaaginnariaruk. Aallaqqaammut pisiaraakka e.l.f.-iminngaanneersut pudderbørstit, pudderiinnarmik atortariaqanngillat, foundationerlugit aamma atortarpakka, piareersarama atornikuusara takusimassavat immaqa. Taava misigisimagama Sigmatikka errukulaarpallaarlugit ajortinnialerlugit akikinnerusunik ujaasivunga Sigmaminngaanneersut atortakkakka akisoorujussuamik. Ukua iluaripajaarpakka kisianni sivisunerusumik atoqqaalaartariaqarpakka Sigmaminngaanniit sanilliussinnaanerlugit paaseqqaalaarusukkakka, taamaammat kisianni Sigmamik akileerusunngikkaanni massakkorpiaat nalunngilara iluartorujussuupput peqqissiminarnatillu. Taavalu børstitai immaqa syntetiskioriaramik, uumasuninngaanneernani foundationi qaavaniiginnartarluni millugunneq ajorlugu, taamaammat qanoq ippiarnersoq suli misileraqqaartariaqassuara, pudderinut atortarnikuuara tassunga iluarisorujussuara, kisianni foundationinut atussallugu massakkut misilereleruttorpara. Puussiaaqqamik tigooqqaannarpakka, tulleriiaaqqinnaanngikkaluarput, kisianni sumut pisiarisimanerlugit eqqaasassuakka. Massakkut e.l.f.-iminngaanneersoq aamma waterproof eyeliner pen, una imatut puua isikkoqarpoq, produktitaa puussiaaqqap iluaniippoq, ujapallaqqaalaassuara. Produktitaa ima isikkoqarpoq, akikitsunnguuq 13 kroneqarunarpoq, taavalu waterproofiulluni iluartorujussuuvoq, imannak saattunnguamik imaattortarpoq qalleqqittaaraannilu ersarissorujunngortarluni. Una coffee qalipaataa, qernertuutikkusussinnaagaluarpara kisianni qernertoq nungussimagami, taamaammat unaannaagallartoq pisiarivara, kisianni iluarisorujussuara tupaallaqaanga 13 kroniinnaqartillugu. Allamik taava pisariaqanngilanga 13 kroniilaaginnarlunga strædertalersinnaavunga. Taava soorunami aamma ilannguttuaannarpara pissiliinerit tamaasa nunguttarakku aamma. Immaqa marluk pingasut nungoreernikuuakka, eyelid primeriuvoq una aamma 13 kronit missaanni akeqarpoq, akisunerulaanngikkuni immaqa akikinnerusinnaavoq, kisianni una qalipaateqanngilaq, sheer. Taava immaqa øjenskygge sivisunermik atatilertaraminga atortorujorujuusarpara, MAC Soft Ochre Paint Potilu atuutigalugu una atortarpara. Taava Matasimi pisiarivara Super City Block Oil Free Daily Face Protector. Tuluit oqqarinnerpaajunngilanga, kisianni Cliniqueminngaanneerpoq. Immaqa seqinermut illersuutisiara, SPF 40, Ultra Protection, nalunngiinnarpara fysiskimik seqineq qanormaa blokereertaraa kemikalianiunngitsoq. Imatut isikkoqarpoq aammalu ullumikkut atorlugu, qalipaatimineqarpoq kisianni tarnulluaraanni malunnarneq ajorpoq, immaqa inuusuttunnguuguit aappalungajattarlutik taamarsuunngitsoq, immaqa aappalunnerit qanormaa annikillisissinnaavaat, kisianni taamarsuaq uanga maluginngilara. Qalipaataa ullut tamaasa atussamaarpara, seqinermut illersuutiga nungoriarakku pisiarivara, imannak qalipaateqarpoq. Taava tarnukkaanni uannut malunnarunnaartarpoq, uanga problematiskiusorujussuugama amera, taamaammat primeritulluunniit atuinnarsinnaavara, kingilaartunnguugama, taavalu orsupalittunut uannut iluarpasittorujussuulluni, soorunami aatsaat ullumikkut aatsaat atorakku iluamik nalilersorsinnaanngilara qanoq ippiarnersoq, kisianni siunissami immaqa ullut 14 atulaareeriarukku imaluunniit qaammat, nalilersorumaarpara qanoq innersoq, immaqa ullut 14 angalanialerpugut, seqinnisaartaarnialerpugut, seqinermullu illersornissaq uanga pingaartittorujussuullugu, taamaammat ullut 14 atulaariarlugu qanoq innersoq nalilersorumaarpara Miss Dalager reviewmi. Taava aamma Matasi bruersystemiikkallarmat kia eqqaamavai taamanersuarlili, Clarinsiminngaanneersoq Double Fix Mascara Film, imaluunniit Waterproofing Seal Lashes and Eyebrows. Iluarisorujorujussuunikuugama, eqqarsartarnikuugama, nungunnikuusoq tunisaajunnaarnikuusoq, ujartaraluarakku atigiluunniit iluamik ilaanni, pisiniarfimmiikkaangama, misissorpiarneq ajorakku puua nalunnginnikooriarakku. Massakkut sunaaffa puua allanngorsimavoq. Imatullu isikkoqarpoq. Uanga waterproofiunngippata, mascarat nuuttuaannaavikkammaani taavalu seqinermut anorimut, creminnut assigiinngitsunut isikka qulliit kuujasuararsuullutik taamaammat, pisiareqqippara puua allanngorsimavoq siullermik. Soorlu imatukanneq isikkoqarsinnaasoq soorunami mikineralaannguulluni aappaluttuunikuuvoq. Taava, qanormaa anillatsikkaanni mascara, applikatoria imaattortarluni. Ammarusunngilara massakkut waterproofiinnarnik peqariarama massakkorpiaq ammarusunngilara qanoq isikkoqarnersoq takutinniarlugu, paneriartulersinnaammat ammajaarpallaarlugu taamaammat massakkorpiaq takutinnianngilara kisianni imatut isikkoqarpoq, mascara applikatori assigeqqissaannginnarpaa. Plastikkiunngilaq børstiviuppoq. Taava aamma Lancômeminngaanneersoq Hypnôse Star Waterproof. Show-stopping Eyes Ultra Glam Volume Mascara 24 Hour Hold. Tusariarakkuuna, review, qanormaa reviewa linkia kanunga inissikkumaarpara, atia puigorpara, oqarnikooriarmat Lancômeminngaanneersoq waterproofiusorujuusartoq misigisimagama massakkut sila kiatseriarmat Chaneliminngaanneersoq Inimitable, mascara maanga nuuttartoq, nunguliiveriarmallu taava aamma, eqqarsarlunga piseriiginnarusullunga kisianni una aallartinnginnerani, Benefitiminngaanneersoq siorna Danmarkimiilli pisiarinikuusara suli ammarnikuunngisara misileqqaarusuppara sampliinnaagami ingerlaannaq nungussagunnarsivara nuannarigukku. Nuannarivallaanngikkukku waterproofiunngippat clearanceminngaanneersoq atorumaarpara. Taava kisianni una puua kusanartorujussuuvoq. Glitterertaqarpoq puua kisianni, mascarataa soorunami qernertuulluni. Ammarnianngikkallarpara siunissami takujumaarparsi qanoq isikkoqarnersoq taamaammat marserniarisi. Taava e.l.f.-imi suli ingerlaqqippallaannginnami nuannaarutigisannik assorujussuaq YouTubemi ila isiginnaaraangatta naa una pilerina, naa una pilerina kisianni nunatsinni nassiusserpiarneq ajorlutik, pisiniarfippassuit taava kisianni sunaaffa Dose of Colors nunatsinni aamma nassiussisinnaasut, linkia kanani allattartereernikuuara paaseqqaarakkulu. Ullumikkut aatsaat tiguakka ataaserlu massakkut atorlugu Love Potionimik ateqarpoq, tunguusaavoq kisianni pinkiunerulaartoq, tunguusaq atoruminartorujussuaq, uanga taama misigisimavunga ilissi qanoq originerparsi. Uanga siggut qalipaatigissorujussuit atussallugit nuannarisorujussuara, aatsaat MAC-imik, Angel imaluunniit, Please Me assigiinngitsut siggutut qalipaatillit atorlattaaleriarakku aatsaat qalipaatit normaliunerusut imaluunniit nudeiunerusut nuannarilernikuuakka kisianni qangarsuarli qalipaatit uanga nuannariuaannarnikuuakka. Assut nuannaraara MAC-itut tipeqarput, MAC-iniillu uanga nuannarerpasinnerujussuara. Immaqa 2 timer qaangiupput ikkukkakku suli ersarissorujussuuvoq. Ima taavalu nipoqqutannani iluartorujorujussuullutik panerninngivipput. Taavalu matsiunani, glossiunanilu qanoq akornanni qillarippallaarnanilu qillinngippallaanngilaq imatut isikkoqarpoq. Puua kusanartorujussuuvoq uanga isumanna. Puua allaanerugami nuannarisorujussuara, qaqortuuvoq. Mærkia uani allaqqavoq taavalu nuannarinerpaasama ilaat qalipaataa takusinnaallugu atialu uani. Ungasiani takoreersinnaavara qanoq qalipaateqarnersoq atorusukkukkulu atoriaannaallugu imannak inissiinnarsinnaavara skuffeerannguanni. Taava aappaa Soft Touch ilumut iluarpasittorujussuuvoq, una Peachy Pinkiuvoq, immaqa peachimut assingunnerujussuuvoq pinkia annikinneralaannguulluni, kisianni ulluinnarni atoruminarpasittorujussuuvoq Dioriminngaanneersoq qalipaat assersuussinnaavara kisianni assigivallaarunanngilaq, misilillunga atutallaqeerpara, videoliunnginnani nuannarisorujussuara, ulluinnarni atortassamaarpasippara aamma taskinnilu soorlu peertarunnarnani. Nunatsinni uanga misigisimagama nudesinik, pinkinik, soft pinkit, siggunut piukkunnartut nassaariuminaatsittorujussuullugit. Illit nuannarisaqaruit kommentarimi allanniariuk, paaserusuppakka, nunatsinni piserusukkaluarpakka, Maybelline isigisaraluarpakka, Maybelline tipeqaraakka. Atorpiarneq ajorpara taanna pissutigalugu, kisianni qalipaataa nuannarigaakka atorsinnaasarlugu, kisianni aamma Max Factor Rimmeliminngaanneersut qalipaatit nudesit, soorlu imatukanneq qalipaatillu pinkiunerusinnaapput, nuannarisatit allanniariuk kommentarikkut, assut paaserusuppakka, siunnersuisalerusuppunga qalipaatit atoruminartut ulluinnarsiutaasinnaasulluunniit, ilissi aamma amerlanerusut paasiniassagassigit. Taava qallukka misigisimagama siulliit pisigakka taarpallaartut, una mediumiuvoq, Eyebrow Kitsiminngaanneersoq, siornatigut pisiarinikuusara e.l.f.-iminngaanneersoq. Taava blondinoortoq pisiarivara uanga qallukka taartorujussuutillugit, nuannarineq ajorakku, qallukka saaraartunnguugamik, taava qernerpallaamik imaattorniarukku suli aatsaat iluamik saanninngorpasittarami, taamaammat blonde pisiarivara, ajoraluartumik massakkut atunngilara, massakkulluunniit videoliorniaraluarama ilitsersuusiorlunga, sunaaffa tamarmik kamerakka batteriutilersut, taamaammat uku immiulluaannarpakka ilitsersuusiunngikkaluarlunga, kisianni iluarisorujussuara, aappalunaaraarpara, uani taama aappaluppasitsiginngikkaluarpoq, kisianni annikinneralaannguamik atorlugu kusanartorujummik inerneqartarpoq, taavalu børstitaqarluni, børstia atoruminarnerpaajunngilaq, kisianni tassaniippoq allamik sussaqanngikkuit iluartorujuusinnaavoq, soorlu taskerniippalluunniit qalipaataajartoraarsimaguit, qalipaaseqqilaarusukkukku imaattulaaginnarsinnaallugu, taamaammat iluarisorujussuara, aamma asannileqqasorujussuuvoq, massakkut oqarpunga ima creamit nuannarisorujussuullugit qaammammut nuannarinerpaasani, taamaammat uku eqqaalaarusuppakka, uku moussiupput, cream moussit, e.l.f.-iminngaanneersut Long Lasting Lustrous Eyeshadows, una Soiree, matoqqissaartarpakka paneriartunnginnerussammata, una aappaluakkujuppoq, bronziukujuppoq, ulluinnarsiutit atussallugu kusanartorujussuuvoq, glitterertaqarput uku tamarmik. Taava aamma Celebration, ima taava una smokey eyesinik atussallugu kusanarpasittorujussuuvoq. Qaavatigut pudderimik qallinngikkaluarlugu ulloq naasinnaasarpara atorlugu, kisianni qalipaataa ajoraluartumik tarrikkiartulaarsinnaasarpoq, kisianni suli qillertortai isinniittarami ajorivallaanngilakka. Aali pudderimik qallernagit uanga ima orsupalittuugami isima uisorisarfia, taamaammat iluarisorujussuuakka atasinnaammata 8 tiimit, naa, qalipaataa tarrilaarsimasinnaasaraluartoq. Taava aamma Festivity, una maroon taarnerusoq, videoliani atornikuuara, ukuttartaani inissillugu kusanartorujorujussuuvoq, nuannarisorujorujussuuakka. Akikitsunnguanik misileerusukkussi Chanelikkut Diorikkunnut, suli misiliivallaarusunngikkussi, taakkua siunnersuutigilluarsinnaavakka. Aamma Confetti, imaluunniit Confetti, qanoq taasarnerpaat. Una qaqorpallaanngilaq, kisianni glitteri assigiinngitsorpassuugami, isip qeqqarpiaa qulaanut imannak toorlugu kusanartorujussuuvoq, massakkulluunniit taamatut atorsinnaagaluarpara isima imaattutaanut, kisianni puussiaq iluaniikkama atunngitsoorpakka. Taava aamma pinnersaataanngikkaluartoq, kisianni pinnersaatinnut atortarakku, isopropyl alcohol taanna atortarpara, sprayiarannguamut inisseriarlugit, desinficeererlugit pinnersaatikka. Taamaaliukulaartorujussuuakka, eqqartukulaarneq ajorpakka, immaqa videoliarisinnaavara qanoq iliortarnerlunga. Lippikka, øjenskyggikka assigiinngitsullu una atorlugu sprayilaaginnarlugit bakteriaajartarpakka. Tassa taakkuugallarput pisiarisimasakka, nuannarippasinnertorujuuakka, soorunami pikkunaagisakka pisiarineq ajorakkit. Kisianni nalilersuisitserusukkuit allaffiginiarinnga sorliit nalilersortikkusunnerlugit, taavalu Qanoq innginnerit kingusinnaat eqqartoqqusinnguit, ilaanni eqqartunngitsoortarakkit peqangaarama assigiinngitsut nuannarisakka atukulaartorujussuusarakkit. Ilaanni puigorsinnaasarakkit pisiarinikuullugit aamma atorluarniarsariniassavakka, illit paaserusutaqaruk allaffiginiarinnga. Qujanaq isiginnaaravit, takoqqissuugut aasiit, ajunngitsunnguugisi. Bye.